lero lachinayi pa 19 August mawa uno pamene tikhale tikusinkhasinkha za mawu amene Mulungu afuna kuyankhulana nafe pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Mawu athu oyamba alero akuchokera m'buku la Oweruza mutu 11 kuwerenga ndime ya 29 kulekeza ndime ya 39a, ndipo mtenga wathu wabwino ukuchokera Mateyo mutu 22 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 14. Ambuye akhale nanu. Mtenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu 22 kuwerenga ndime yoyamba kulekeza ndime ya 14. Yesu adalankhulanso ndi anthu aja m'mafanizo adati, za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere. Mfumu ina idakonzera mwana wake phwando la ukwati. Idatuma antchito ake kuti akawawuze anthu amene adawayitana ku phwandoko kuti azibwera, anthuwo nkukana. Idatumanso antchito ena nkunena kuti, kawawuzeni oyitanidwa aja kuti chakudya chakonzeka, ndapha ng'ombe ndi nyama zina zonenepa. Zonse zakonzeka, bwerani ku phwando la ukwati. Koma oyitanidwawo sadalabadireko, adangopita kuzawo, wina kumunda kwake, wina ku ntchito yake ya malonda. Enawo adagwira antchito a mfumu aja nawazunza nkuwapha. Pamenepo mfumu idapsa mtima kwambiri, mwakuti idatuma ankhondo ake kuti akawononge opha anzawo aja ndi kutentha mudzi wawo. Pambuyo pake idawuza antchito ake kuti phwando la ukwati ndiye lakonzekatu, koma oyitanidwa aja anali osayenera. Pitani tsono ku mphambano za misewu, mukayitane aliyense amene mukampeze kuti abwere kuno ku phwando la ukwati. Apo antchito adapitadi ku misewu nakasonkhanitsa onse amene adawapeza, abwino ndi oyipa omwe, mwakuti nyumba ya phwando idadzaza ndi anthu. Pamene mfumu ija idalowa m'nyumbamo kukaona anthu odzadya phwando aja, idapezamo wina amene sadavale chovala cha ukwati. Tsono idamufunsa kuti, kodi iwe walowa bwanji muno opanda chovala cha ukwati? Iye uja adangoti chete. Apo mfumuyo idauza anyamata ake kuti, mmangeni manja ndi miyendo, mukamponye ku nyanja kunja ku mdima, kumeneko adzalira ndi kukukuta mano. Tsono Yesu adati, inde oyitanidwa ngambiri, komatu otsankhidwa ngowerengeka. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondedwa, mawu athu oyamba amene tawerenga lero tikukumana ndi anthu awiri odziwa kusunga malonjezo. Yefita, kapena mwina pa chizungu tinene kuti Jephtha, ndi mwana wake yekhayo wamkazi, namwali. Ndipo tamva kuti ali ku nkhondo Yefita analonjeza Mulungu. Anamuza Mulungu kuti, mukangondithandiza kuti nkhondo imene ine ndipambane, ndikukulonjezani kuti woyambirira kutuluka m'nyumba mwanga kudzandichingamira, ameneyo ndidzamupereka ngati nsembe yopsereza. Nkhondo inatentha. Ndipo kumapeto kwakedi Mulungu adasunga lonjezo lake, adamupambanisa Yefita. Atapambana Yefita, wanyamuka ulendo kubwerera ku nyumba. Ndipo akuti atangofika ku nyumba, woyambirira kutuluka m'nyumba kudzamuchingamira anali mwana wake amene anali mwana mmodzi yekhayo wamkazi amene anali naye, mwana mmodzi yekha basi.
amene amasunga uvirigo wake anatuluka kuti adzamchingamire bambo ake. Ndipo kuti Yefita atangomona mwana uja adamva chisoni. Adamva chisoni poganizira kuti iye anali atalonjeza ndipo sakanatha kumunamiza Mulungu, sakanatha kusintha maganizo ake, chifukwa lonjezo limene Mulungu anapereka nayenso kwa Yefita lakuti adzampambanitsa nkhondo anakwaniritsa. Chinasalanso tsono kwa Yefita kuti nayenso akwaniritse lonjezo lake. Ndipo akuti Yefita anamulongosolera mwana wake, mwana wanga zangoona kuvuta kuti zachitika chonchi, koma ineyo Mulungu ndinamulonjeza kale, ndinamulonjeza Mulungu kuti akangondipambanitsa nkhondo imeneyi ndidzapereka ngati nsembe yopsereza wina aliyense amene adzambirire kutuluka m'nyumba mwanga n'kudzandichingamira. Mwana wake ananena kuti bambo musadandaule, inuyo muchite zimene mwamulonjeza Mulungu, koma mungondilola mundipase miyezi 2 kuti ndipite ku phiri ndi anzanga ndikalirire uvirigo wanga, ndikakamaliza kulira kumeneko ndibwere mudzachite monga momwe munalonjezera Mulungu. Mosachosera Yefita anali ndi nkhawa mu mtima mwake kuti koma mwana ameneyi abwereradi, angabwerera kudziwa kuti akubwera kunoko kuti ndidzamuphe kuti ndidzamupereke nsembe, akabwereradi miyezi 2 imene sathawa kupita ku dziko lakutali. Koma Yefita anamulola mwana wake pita, ndipo akuti mwana uja anapita. Ndipo itatha miyezi 2 mwana ujanso naye anasunga lonjezo lake monga momwe bambo ake Yesu amafuna kusungira lonjezo lawo. Akuti anasunga lonjezo lake, anabwerera nkufika, ndipo Yefita anamperekadi mwana wake mmodzi yekhayo ngati nsembe kwa Mulungu, chifukwa ndi chimene analonjeza, ndipo samafuna kuti alonjeze zinthu zabodza, anakwanirisadi lonjezo lake. Mwina kuzera mawu oyambawa Mulungu afuna kutiphunzitsa chinthu chimodzi chofunikira kwambiri: kusunga malonjezo amene ife tikupereka. Kusunga malonjezo. Kusunga malonjezo ndithu kunena kuti ndinalonjeza chakuti kwa wakuti ndipo chimene ndinalonjezacho ndikuyenera kuchikwaniritsa. Ndinalonjeza chakuti kwa mwana wanga ndipo chimenecho ndikuyenera ndichikwaniritse ndithu, ndimpase mwana wanga chimene ndinalonjeza. Ndisamuphunzitse mwana wanga bodza, chifukwa ngati sindimpasa zimene ndinamulonjeza nayenso kusogolo kwa adzachiranso chimodzimodzi azidzalonjeza anthu osasunga malonjezo ake. Ndinamulonjeza mkazi wanga kuti ndidzakhala naye moyo wanga wonse mpaka kufikira imfa kutilekanisa iyeyo ndine. Ndikuyenera kusunga lonjezo limeneli chifukwa ndi chimene ndinalonjeza pamaso pa Mulungu ndi pamaso pa mpingo wonse. Ndipo ndinalonjeza kuti pa matenda, pa zovuta, kaya pa mtendere, kaya tione zabwino, kaya tione zoyipa, ndinamulonjeza kuti ndidzakhala nawe mpaka muyaya. Ndikuyenera kusunga lonjezo limeneli limene ndinapereka kwa mwamuna wanga. Olo pabwere anthu andisokoneze cha mtundu wanje, abwere anthu a ndalama zawo kuzayisa kundinyengerera muti moyo, koma ndisalole chifukwa ndinalonjeza Mulungu kuti ndidzakhala ndi mwamuna amene, ndidzakhala ndi mkazi amene. Olo ndikhale kuti ndayamba kuchita bwino kotani, ndisalole kuti ndimusiye mkazi wanga, ndisalole kuti ndisiye lonjezo limene ndinapereka kwa mkazi wanga, ndiligwiritsitse ndithu mpaka kumapeto a moyo wathu. Yefita ngakhale chinali chinthu chopweteka, anayenerabe kusunga lonjezo lake. Anayenera ndithu kusunga lonjezo lake kunena kuti ndinamulonjeza Mulungu, ndipo ngati ndinalonjeza Mulungu sindikuyenera kumunamiza Mulungu, ndikuyenera kusunga lonjezo lake. Ndiponso mwana wakenso naye analonjeza kwa bambo ake kuna kuti pakadusa miyezi 2 ndibwerera ndithu, ndipo anasungadi lonjezo lake, anabwerera. Mwina inu ndine pamene timakhala pa dziko lapansi takumana ndi anthu osiyanasiyana amene amalonjeza zinthu zosiyanasiyana, koma mwinanso amene amalephera kukwaniritsa malonjezo awo. Ndipo ife pang'ono mwina timanyengeka kuti nafenso tiwasatire makhalidwe awo otero, kuti nafenso mwina tizilonjeza zinthu osakwanirisa. Ndipo tikunja kuno ndi anthu talonjeza zinthu. Nthawi zina kumvesera wansembe akulonjeza Khristu ake zinthu zimene aziwachitira, iwo nkomada abwe kuti koma bambo mukwanirisadi zimenezi zimene mukulonjezazi, pasiku ndizikhala ndi misa 10, ndipo ndionesesa kuti pasaduse 1 week pali chiyonseno ndizikhala kuti ndayenda kukupangirani misa nonsenu. Bambo mukwanisa? Mukulonjezazi mukwanisa? Taona mabanja ena akusokonekera chifukwa chokuti zimene analonjeza bambo asanalowe mbanja akukanika kuzikwanirisa, zimene analonjeza mayi asanalowe mbanja akukanika kuzikwanirisa. Mabanja nkumapasuka ndithu. Ikakhala nziko izo nde tisachite kunena iya talonjezedwatu mdziko muno, talonjezedwa osati masewera, talonjezedwapo nsapato mdziko muno,
talonjezedwapo mdziko muno Singapore kuti tikhanga ti Singapore, talonjezedwapo mdziko muno ena alonjezedwa magalimoto kuti azapasidwa magalimoto, talonjezedwapo fuel wa 500 kwacha per liter, talonjezedwapo fertilizer wochipa, koma kuyang'ana kuti kodi malonjezo onse achali kuti, talonjezedwapo ife ntchito 1 million kumazifunsa kuti kodi zinthu zichazili kuti. Kulonjeza zinthu zimene tikuzwa kuti nkovuta kuzikwaniritsa, unrealistic promises. Ndi Mulungu akunena kuti pamene tikulonjeza tizilonjeza zinthu zimene tikudziwa kuti tizikwaniritsa, no matter what happens. Pamene ife tamalonjeza amadziwa kuti china chilichonse chitha kuchitika. Atakapeza kuti amene watuka ndi mkazi wake, atakapeza kuti watuka ndi mwana wake, mwina kapena mchimwene wake khaya ndi ndani wake, koma analonjeza amadziwa kuti zonse zitha kuchitika. N'chifukwa chake atatuka mwana wake anamperekadi ngati nsembe yopsereza kwa Mulungu. Inu ndine ndi zinthu zimene tinalonjeza zimene tikukanika kuzikwaniritsa. N'chifukwa chake muthenga wathu wabwino tikukumana ndi mfumu imene inayitana anthu kuphwando. Inayitana anthu kuphwando kuti abwere kuphwando, koma anthu aja amene inawayitanaje sanabwere kuphwando kucha. Ndipo kudzera mu fanizo limeneli Ambuye Yesu afuna kutiuza kuti Mulungu kudzera kalero anayitana kale Aisraeli, anayitana Aisraeli kuti akhale ana ake okondedwa. Koma ngakhale anayitana zochita zawo sizinali zokomera Mulungu, zochita zawo sizimuonesadi kuti ndi anthu amene anayitanidwa. Ndipo anatumizira aneneri osiyanasiyana kuti athandize kuwatembenuza mtima, komanso aneneri onsewa sanamveredwe. Ndipo akuti ena anazunzidwa, ena anaphedwa. N'chifukwa chake kumapita kwake Mulungu anapsa mtima, ananena kuti mwina amene ndayitanawo si anthu oyenerera, pitani sono kumphambano, kumisewu khaya kumisika, mukayitane anthu, chifukwa chokuti kuno phwando langa lili lokonzeka. Mwanjira wina padera Mulungu akudandaula chifukwa cha anthu amene anakanika kusunga lonjezo lawo. Kumambiriro kuja Mulungu anapangana lonjezo ndi Abrahamu, ndipo anapanganso lonjezo limeneli ndi zidzukulu zonse za Abrahamu. Koma kumapita kwake ana Israeli sanasunge malonjezo awo, anayamba kupembedza milungu ina, anayamba kuchita zinthu zosayenera pamaso pa Mulungu. N'chifukwa chake Mulungu akunena kuti mwina kapena ndinayitana anthu osayenera, pitani kwina kulikonse mukayitane anthu amene adzasunga lonjezo ndi ineyo. Koma ngakhale anthu omwewa sikuti azawasekererayi, n'chifukwa chake mnyumba muja atapeza kuti wina anavala chovala chosayenera ndi ukwati, ngakhale anali atangomuzizimusa, koma ananena kuti nzatheka bwanji kuti anzako onse avale zovala za ukwati, ngakhale ndango azizimusa, iwe wekha sunavale zovala za ukwati, ndikutulusabe ndikulanga. Mulungu amakondwera ndi anthu amene amadziwa kusunga malonjezo awo. Mulungu amakondwera ndi anthu amene akuyesesa kuchita zimene analonjezana naye. Pa ubatizo inu ndi ine tinalonjeza kukana Satana, tinalonjeza kumvera Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, komanso kumvera mpingo wake. Kodi malonjezo amene tinapanga ife pa ubatizo aja tikwakwaniritsa lero? Kodi tikumveradi Mulungu Atate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera? Kodi mpingo wake tikumvera? Maepiskopi akaphunzitsa, kodi tikwamvera maepiskopi? Kapena ifeso timakhala pasogolonso pomanyoza pamene maepiskopi aphunzitsa, maepiskopi anena chilungamo, nkumafuna kuti maepiskopi azilemba zinthu zongokomera anthu, osati zinthu zothandiza kuti uthenga wa Mulungu ufike ponseponse. So pamene maepiskopi akayankhula china chake choyenera kuti chimayenera kuchitika mdziko, mwina ife timakhala pamwamba kuyambanso kunyoza mabishopu athu, pomwe ife tinalonjeza kumvera mpingo. Ndipo mpingo umene pamene timalonjeza kuti tizamvera mpingo, tikudziwa kuti mpingo umenewo amautsogolera ndi maepiskopi athu. Timpemphe Mulungu atipase chaulere chosunga malonjezo athu amene tinachita pa ubatizo paja, malonjezo omvera Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, komanso malonjezo omvera Eklesia mayi wathu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.